O cambio climático é un desafío global que, loxicamente, ten tamén o seu impacto no noso ámbito máis inmediato. Un dos sectores que verá mudada a súa realidade é o vitivinícola, que se enfronta a cambios que poden determinar a súa viabilidade no futuro. Sobre todo isto, falouse na xornada técnica sobre sostibilidade e innovación vitivinícola que acolleu Martín Codas, organizada pola empresa Alfatec. En estas jornadas el objetivo fundamental es que sepamos qué herramientas tenemos y cómo estamos a nivel mundial con relación al cambio climático y qué medidas podemos poner en marcha para apaciguarlo, atenuarlo, o intentar aliarnos para conseguir reducir su impacto y que nuestras bodegas y nuestras empresas sigan funcionando con objetivos de futuro. Unha pata básica pro sector pasa pola innovación, clave para facerlle fronte á nova realidade derivada do cambio climático. No nos queda más remedio de que innovar para adaptarnos a ese cambio climático y seguirle el ritmo e intentar darle el sorpaso si fuera posible para adelantarnos a la situación. Y creo que estas jornadas son un elemento para que nos hagan reflexionar y podamos ver dónde poder atacar y cómo mejorar digamos, as soluciones al cambio climático. Os expertos indican que, aínda que o cambio climático estea a ter menos impacto en Galicia que noutras zonas, é preciso tomar medidas xa para evitar que as súas consecuencias xeren un impacto na relevancia económica que ten o sector vitivinícola en comarcas como o Salnés. Cuando las barbas de tu vecino veas pelar, pon las tuyas a remojar. Entonces es verdad que tenemos, o hay en Galicia, una oportunidad de poder anticiparnos a lo que pueda ocurrir en los próximos años. Por tanto, hay que estar muy pendientes de lo que ocurre en otras zonas de España para que irnos anticipando e ir generando medidas que económicamente no sean un impacto inmediato en muy poco tiempo, sino que poco a poco con el tiempo vayamos implementando esas medidas para que cuando llegue el momento no nos pille, digamos, de sopetón. Nestas xornadas participaron preto de 90 profesionais do sector, dos que o 70% pertencen a adegas ou empresas vinculadas ao viño.